tak dapat lupakan kebaikan yang ku terima, pengorbananmu yang mulia jadikan ku berharga. Kau tulus menerima aku apa adanya, kekuatan kasih-Mu nyata memulihkan hidupku. Kau bukan Tuhan yang melihat rupa, Kau bukan Tuhan yang memandang harta. Hati hamba yang selalu Kau cari, biar Kau temukan di dalamku. Selama ku hidup, ku mau menyembah-Mu, sebab Engkau sangat berarti bagiku. Yang terbaik yang ada padaku, ku persembahkan kepadamu, Yesusku. Shalom, puji Tuhan. Apa khabar semua? Ya, sudah sekian lama kita semua tidak bisa berjumpa, tetapi masih tetap berkomunikasi antara satu sama lain melalui telefon, WhatsApp. Jangan putuskan hubungan, tetap kita berkomunikasi antara satu sama lain. Dan sekarang kita dapat melihat sekali lagi semua sibuk dengan pekerjaan. Dalam segala pekerjaan anda, urusan anda, tetap mencari wajah Tuhan. Sebab wajah Tuhan, Tuhan adalah fondasi hidup kita. Selalu harus kita ingat Tuhan adalah matlamat hidup kita. Amen. Tanpa Tuhan Yesus, hidup yang kita jalani tanpa Tuhan Yesus tidak berarti dan tidak bermakna. Maka sentiasa cari wajah Tuhan. Haleluya. Bagaimana keadaan anda, saya percaya anda semua sihat. Jika anda perlukan doa tetap telefon, SMS, kita bisa berdoa bersama-sama. Amin. Hari ini kita akan melihat firman Tuhan. Di dalam firman Tuhan ada sebuah cerita yang sangat menarik. Seorang budak biasa, dia gembala. Tuhan mengurapi dia, Tuhan memilih dia, dan dia menjadi seorang raja yang luar biasa. Haleluya. Kita semua mengetahui siapa orang itu. Orang itu adalah Daud. Orang yang berkenan di hati Tuhan. Sungguh luar biasa bila kita melihat bagaimana Tuhan memilih seseorang itu dan meninggikan orang itu. Terutamanya bagaimana keadaan hatinya. Bila Tuhan ingin mengganti Raja Saul, dia mencari penggantinya. Dia mencari seorang gembala, seorang anak orang muda. Tetapi lihat bagaimana hati orang muda ini. Mari kita lihat firman Tuhan bagaimana saat Nabi Samuel pergi mencari orang yang harus diganti menjadi seorang raja. Mari kita lihat firman Tuhan hari ini. 1 Samuel 16 ayat 7. 1 Samuel 16 ayat 7. Tetapi berfirmanlah Tuhan kepada Samuel, janganlah pandang parasnya atau perwataannya tinggi, sebab aku telah menolaknya. Bukan yang dilihat manusia, yang dilihat Allah. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi
Tuhan melihat hati. Haleluya. Ketika Nabi Samuel pergi ke situ untuk mengurapi anak pergi ke sana untuk mengurapi setelah diperintah oleh Tuhan untuk pergi mengurapi raja dan seterusnya. Bila Samuel melihat abang-abang Daud, mereka semua gagah, tinggi, sesuai, ada karakter, ada perwatakan untuk sebagai seorang raja. Namun bukan itu Tuhan melihat semua itu. Tuhan melihat hati. Tuhan melihat hati. Manusia melihat apa yang di depan mata, tapi Tuhan melihat hati. Daud mempunyai hati seorang hamba. Haleluya. Dia mendengar suara nasihat orang tuanya, bapaknya untuk pergi menggembala domba-dombanya. Dia mengambil satu posisi. Dia pergi ke hutan menggembala kambing, anak domba itu. Tuhan melihat hati, kerelaan hati. Dia merendah hati untuk mendengar suara. Tuhan tahu bagaimana hati seorang hamba. Haleluya. Jadi tajuk yang hari ini saya ingin sharing adalah hati seorang hamba. Tuhan telah memanggil kita semua ke dalam kasih-Nya. Haleluya. Di dalam situasi sekarang kita semua sedang bekerja. Jika kita melihat sekarang kita bisa berkumpul di satu gereja, di dalam kesibukan, tetap mempunyai hati seorang hamba untuk tetap mencari wajah Tuhan. Haleluya. Dalam perwatakan, dalam pembicaraan, tetap mengingati Tuhan. Bagaimana Tuhan telah hidup, bagaimana Tuhan telah membawa dirinya. Tuhan Yesus adalah model bagi kita. Tuhan Yesus adalah teladan dan contoh bagi kita semua sebagai anak Tuhan. Bagaimana kita harus membawa diri, bagaimana kita harus berbicara. Amat penting. Tidak lama lagi gereja akan dibuka. Ini adalah saat kita menuai. Saat kita menuai, waktu gereja sudah dibuka, kita akan tuai, bawa jiwa-jiwa bersama. Ramai jiwa di luar sana haus. Jika kita melihat sekarang di Amerika, mereka sedang melalui satu kasus corona, penyakit corona terlalu tinggi di Amerika. Puji Tuhan. Tuhan melindungi setiap anak-anaknya. Bila kita dapat melihat di sini dalam firman Tuhan, Tuhan mencari hati seorang hamba, bukan dilihat. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hatinya. Sama seperti itu juga. Kita dapat melihat dalam firman Tuhan, Nabi Yesaya, setelah dia diurapi Tuhan, setelah bibirnya telah dibersih, disentuh dengan malaikat Tuhan telah sentuh dengan api bara, dan bibirnya menjadi kudus. Dia mendengar suara dari Tuhan. Dia mendengar suara. Mari kita lihat firman Tuhan. Kita lihat firman Tuhan. Bagaimana lihatnya di sini? Yesaya 6 ayat 8. Yesaya 6 ayat 8. Lalu aku mendengar suara Tuhan berkata, siapakah yang akan kuutus, dan siapakah yang mau pergi untuk aku? Maka sautku, siapa? Nabi Yesaya. Ini aku, utuslah aku. Haleluya. Hati seorang hamba. Yesaya, setelah dia mendengar suara, siapa yang akan pergi? Tuhan mencari. Siapa pada hari ini? Ketika Anda mendengar video ini, sharing ini, jika Tuhan sedang berbicara dengan Anda, persiapkan diri Anda, persiapkan setiap hari, persiapkan diri Anda, hati Anda, jiwa Anda, akal budi untuk pergi, pergi untuk Tuhan. Tuhan bertanya pada hari ini, siapakah akan pergi? Haleluya. Ramai jiwa di luar sana. Ramai jiwa di luar sana yang haus untuk keselamatan. Jiwa mereka yang menjerit untuk keselamatan.
Ya, hari ini kita dapat melihat PKP. Ya, PKP ini disediakan dibuat oleh manusia. Ya, peraturan ini dibuat oleh manusia. Dan kita sebagai rakyat mendengar nasihat dan undang-undang dan kita menjalani. Kita mengikuti firman itu. Sama seperti itu juga bila Tuhan memberi firman-Nya. Tuhan Yesus datang sebagai manusia untuk menunjuk firman itu. Firman itu menjadi daging. Amen. Haleluya. Bila kita melihat firman Tuhan, Tuhan Yesus menjadi daging. Firman itu menjadi daging. Haleluya, sungguh luar biasa. Tuhan bukan hanya berfirman, Tuhan tidak hanya berkata-kata, tapi Tuhan sendiri datang sebagai manusia. Firman itu menjadi hidup dan hidup di kalangan manusia. Dan kita semua telah mendengar, walaupun saat ini kita tidak lihat bagaimana Tuhan jalani hidup saat itu, tapi orang pada saat itu telah melihat Tuhan Yesus, telah menyentuh Tuhan Yesus, telah fellowship bersama Tuhan Yesus yang penuh kasih karunia. Haleluya. Sungguh luar biasa bila kita melihat firman Tuhan, bagaimana Tuhan bukan hanya berkata-kata, bukan hanya berfirman, tetapi Dia sendiri datang untuk menjadi contoh dan teladan. Dia hidup sebagai satu manusia, dia hidup sebagai satu manusia juga, hati seorang hamba, dan mendengar apa kata Bapa di syurga. Mari kita lihat firman Tuhan. Sungguh luar biasa bagaimana Tuhan Yesus juga. Kita telah melihat Daud, kita telah melihat Nabi Yesaya, sekarang kita melihat juru selamat kita, Tuhan Yesus. Lihat Tuhan Yesus, apa Tuhan Yesus berkata. Mari kita lihat Yohanes 4 ayat 34. Yohanes 4 ayat 34. Kata Yesus kepada mereka, makananku ialah melakukan kehendak Dia yang mengutus aku dan menyelesaikan pekerjaannya. Kekuatan Tuhan Yesus, makanan Tuhan Yesus. Makanan itu adalah kekuatan bagi tubuh kita. Tapi Tuhan Yesus berkata, makananku ialah melakukan kehendak Dia yang mengutus aku. Haleluya. Itu adalah kekuatan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan hidup sebagai manusia. Tuhan ingin menunjuk kekuatan kita, kekuatan hati kita, kekuatan jiwa kita, kekuatan akal kita. Mengapa Tuhan suruh kita mengasihi? Hukum yang pertama, Tuhan berkata, kasihlah Tuhan dengan segenap hatimu, segenap jiwamu, segenap akal budi. Mengapa tiga benda? Hati, jiwa, dan pemikiran. Sebab tiga bahagian ini adalah paling penting. Di sini terpancar kehidupan seseorang, karakter seseorang, jiwanya. Di sini adalah saru yang penting. Dia pergi ke jiwa. Hidup ini. Jiwa, lepas itu ke pikiran. Bagaimana seseorang memikir. Haleluya. Biar makanan Tuhan melakukan kehendak Dia. Bagaimana kita melakukan kehendak Tuhan? Jika anda tidak mencari wajah Tuhan, anda tidak akan mengetahui makanan Tuhan. Makanan yang selalu anda ambil, makanan Tuhan. Bila saya kata makanan Tuhan, makanan dari Tuhan, makanan dari syurga adalah berkat, kekuatan bagi hidup, bagi setiap kita. Bagaimana bila kita melihat Daud, seorang orang muda yang biasa. Bila kita melihat peristiwa dia dikejar oleh seorang raja. Raja itu diurapi oleh Tuhan juga, Saul. Tapi dia dikejar oleh Saul. Seorang rakyat biasa dikejar oleh seorang raja. Tuhan melindungi dia dan Tuhan meninggikan dia menjadi raja juga. Haleluya. Sungguh luar biasa. Sungguh luar biasa bila kita menaruh harapan, bila kita maksud iman. Iman itu kita percaya apa yang kita tidak bisa lihat,
Ya, bila kita meminta Tuhan basuh kita dengan darahnya, tutupi dengan darahnya, kita dikuduskan, kita disempurnakan. Haleluya. Dalam darah ada DNA. Saat kita minta Tuhan basuh kita dengan darahnya, kita memiliki benih syurgawi, sifat syurgawi. Bila kita dikudus, sifat lama pergi, sifat baru masuk. Sifat daging ini pergi mati, sifat kerohanian masuk. Haleluya. Roh Kudus akan hidupkan buah roh itu dalam hidup kita saat kita tetap mencari wajah Tuhan. Saya percaya setiap awal saya percaya anda semua masih ingat awal ketika anda mengenal Tuhan, karakter anda mulai berubah. Anda tidak seperti dulu. Pasti anda semua masih mengingati bagaimana perwatakan anda dulu sebelum anda mengenal Tuhan sebagai juru selamat. Cuba anda imbas kembali, berapa banyak anda telah berubah. Kenapa? Kerana Tuhan yang bekerja di dalam kerohanian, dalam jiwa anda, dalam hati anda, dalam pemikiran anda. Tuhan sentiasa berbicara. Anda mendengar suara Tuhan. Amen. Anda mendengar suara kerana itu sampai hari ini. Saya percaya anda tengah senyum. Haleluya. Puji Tuhan. Tuhan kita dalam proses, dalam baik pulih menjadi anak-anak. Saya memberi satu contoh. Bila kita melihat jalan-jalan sedang diperbaiki, jalan itu sudah diperbaiki, sudah diluruskan, sudah jadi mulus. Tiba-tiba mereka gali kembali, buat mereka membuat sebuah lubang yang besar. Sekali lagi mereka membuat projek, buat baik boleh ubah suai. Kami pasti pikir jalannya sudah mulus, jalannya sudah elok, mengapa lagi sekali mereka syarikat itu tidak berkata selamat menikmati jalan ini. Sama seperti itu juga hidup kerohanian kita. Sampai kita bertemu dengan Tuhan Yesus, kita dalam persiapan jalan kita. Kadang-kadang kita pikir, saya sudah meningkat dewasa, saya sudah sampai satu kerohanian yang tinggi. Belum lagi. Kita semua dalam persiapan oleh Roh Kudus. Oleh Roh Kudus kita sedang dipersiapkan untuk tidak bercacat di hadapan Tuhan saat kita berdiri dengan Bapa. Haleluya. Kita harus mencari mempunyai hati seorang hamba. Hati seorang hamba. Haleluya. Mari kita lihat firman Tuhan. Tuhan Yesus, saat Tuhan Yesus datang ke bumi, saya memberi tiga jenis contoh. Dia menunjuk caring, dalam bahasa Inggeris caring. Maksudnya Tuhan menunjuk Tuhan mengambil berat akan diri kita. Bila seseorang sakit, kita akan mengambil berat. Kita akan pergi bawa pergi ke klinik, atau kita akan memberi obat supaya orang itu cepat sembuh. Sama seperti itu juga bila kita melihat Tuhan Yesus Kristus, dia datang untuk menunjuk hati Tuhan. Tuhan Allah Bapa di syurga mengambil berat akan kita semua. Bila kita melihat dalam firman Tuhan adalah bukti hati isi Bapa di syurga. Haleluya. Mari kita melihat firman Tuhan. Markus 7 ayat 37. Lihat apa yang Tuhan tunjuk. Lihat di sini apa mereka berkata. Markus 7 ayat 37. Mereka takjub dan tercengeng dan berkata, Ia menjadikan segala-galanya baik. Yang tuli dijadikannya mendengar, yang bisu dijadikannya berkata-kata. Lihat sekali lagi saya kata Ia menjadikan segala-galanya baik. Haleluya. Dia sembuhkan setiap orang. Yang tuli mendengar, yang bisu berkata-kata, penyakit fizikal. Tuhan hanya bukan sembuhkan penyakit fizikal, tapi Tuhan Yesus sembuhkan penyakit kerohanian juga. Haleluya. Kuasa kebangkitan Tuhan Yesus Kristus yang maut juga tidak bisa pegang. Tuhan patahkan kuasa maut. Haleluya. Sebagai anak Tuhan, kita semua sangat diberkati. Orang yang paling harus dikasihi,
kesian, ya. Saya kata kesian, bukan kasih. Orang yang paling harus dikesian adalah orang yang sudah mengenal kasih Tuhan dan pergi jauh daripada Tuhan. Orang itu yang harus dikasih kesian, ya. Kesian kerana dia telah merasa kasih Tuhan, dia telah merasa kasih karunia Tuhan, dia telah merasa berkat Tuhan, dan dia memilih untuk pergi jauh daripada Tuhan kerana kekerasan hatinya. Jika Anda kecewa, jangan kerana kecewa itu Anda menjauhkan diri daripada Tuhan. Iman itu yang lebih penting. Iman lebih kuat daripada kekecewaan yang Anda telah sedang lalui. Ya, jika Anda, apa itu iman? Bagaimana sebesar mana iman Anda? Ya, jika Anda kata Tuhan Anda besar, iman Anda harus jadi sebesar seperti Tuhan Anda, sebab Tuhan kita Tuhan yang maha dahsyat dan besar. Haleluya. Dan Tuhan telah berkata jika kita mempunyai iman sebesar apa? Ya, kecil lagi. Walaupun iman kita kecil, itu bisa goncang gunung. Jika kita mempunyai Tuhan yang besar, jika iman kita besar seperti Tuhan yang kita dahsyat besar, jangan tenggelam dalam kekecewaan. Jangan tenggelam dalam apa yang sedang melalui. Amen. Mari kita lihat firman Tuhan. Hati seorang hamba sentiasa merendahkan diri. Apa jua terjadi, apa peristiwa sedang terjadi, Anda tetap bisa menjalan menembusi itu kerana pengharapan Anda siapa? Pada Tuhan. Hati seorang hamba, dia akan taat dan mendengar perintah yang telah terima. Ya, mari kita lihat apa Tuhan berkata pada Bapa di syurga. Dia harus selalu satu kasus, ya. Mari kita lihat Lukas 22 ayat 42. Lukas 22 ayat 42. Mari kita lihat. Saya percaya firman ini sekali lagi akan membuat Anda bangkit sekali lagi. Ya, Anda akan melihat pada apa yang sedang Anda lalui, ya. Itu mungkin jadi badai, Anda akan melihat pada badai itu, Anda akan senyum pada badai. Anda harus kata, itu sahaja kuat Anda. Ya, Anda harus berkata pada badai, itu saja kuat. Tuhan saya lebih kuat daripada engkau. Haleluya. Amen. Tidak kira apa kasus yang sudah berlaku dalam hidup Anda, Anda harus lihat pada kasus itu, Anda harus senyum. Anda harus berkata, kasus Tuhan saya lebih besar daripada engkau. Haleluya. Mari kita lihat firman Tuhan. Lukas 22 ayat 42. Amen. Ya Bapa, ya Bapakku. Haleluya. Tuhan Yesus berkata Bapa syurga. Kita juga bisa panggil Bapa di syurga. Ya Bapakku. Haleluya. Jika kalau engkau mau, ambillah cawan ini daripadaku, tetapi bukanlah kehendakku, melainkan kehendakmu yang terjadi. Ya, Yesus harus pergi ke kayu salib untuk menyelamatkan kita, untuk patahkan kuasa dosa, kuasa jahat. Ya, Tuhan tetap, bukan kerana saya, bukan kerana saya, tapi kehendakmu. Tuhan sekali lagi menunjuk, ya, Tuhan mengasihi kita. Jesus loves you. Ya, haleluya. Mari kita lihat firman Tuhan. Ya, lihat bagaimana Tuhan Yesus, karakter Tuhan Yesus. Waktu dia di kayu salib, waktu dia dalam perjalanan untuk kayu salib untuk mati. Ya, penyiksaan kayu salib adalah paling dahsyat dan paling kejam. Dan Tuhan Yesus datang pada saat itu sebagai satu manusia dan hidup sebagai seorang manusia dan bangkit sebagai seorang Tuhan yang maha besar. Haleluya. Sekali lagi Tuhan tunjukkan dia adalah kuasa kebangkitan. Dalam seperti Tuhan telah berkata, dia akan bangkit. Dia bangkit sekali lagi selepas 3 hari. Haleluya. Mari kita lihat firman dalam Filipi 2 ayat 8. Filipi 2 ayat 8. Dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Tuhan taat
Tuhan merendahkan dirinya dan taat sampai. Haleluya. Jangan kerana kecewa Anda menjauhkan diri daripada Tuhan. Selalu ingat, jika Anda kata Tuhan Anda dahsyat, Tuhan Anda besar, iman Anda harus sebagai Tuhan itu. Haleluya. Jangan kerana kekecewaan, kerana sakit hati itu Anda bisa berkata, brother, Anda tidak merasa sakit hati itu, cuba Anda beri sakit hati itu pada Tuhan. Anda akan melihat dan sakit hati itu, dan Anda akan ketawa pada sakit hati. Sekuat itu saja sakit hatimu, Anda akan ketawa. Sekuat itu saja sakit itu. Bila Anda menyerah pada Tuhan, Anda akan menjadi sukacita. Kerana Tuhan, bila Tuhan mengurapi, bila Tuhan memenuhi Anda, sukacita syurga akan memenuhi jiwa Anda, akan memenuhi hati, jiwa dan akal. Saat itu Anda akan ketawa. Anda ketawa pada sakit hati itu. Anda akan berkata, terima kasih Tuhan untuk kekuatanmu. Sama seperti Tuhan Yesus berkata, yang makananku ialah melakukan kehendak Dia yang mengutus aku. Kehendaknya makanan dari syurga akan menguatkan kita, dan sukacita syurgawi akan menguatkan Anda. Haleluya. Mari kita lihat pada zaman sekarang saat ini amat penting karakter kita. Seperti saya telah katakan awal tadi, perwatakan kita amat penting, pembicaraan kita amat penting. Sebab dari situ segala bagaimana manusia dalam itu di luar kita, dia akan menyinar, dia akan menjadi nyata kepada orang lain. Apa yang di dalam, di luar yang kita akan bisa lihat. Jadi berapa banyak Tuhan Yesus di dalam hati Anda? Berapa banyak Tuhan Yesus di dalam jiwa Anda? Berapa banyak Tuhan Yesus di dalam pemikiran Anda? Haleluya. Tuhan Yesus, Dia telah menyerah segalanya bagi Anda. Dia merendahkan hati, tak sampai, bahkan sampai kayu salib. Hati seorang hamba. Tuhan, seperti Tuhan telah meninggikan Daud menjadi raja. Dan mari kita lihat Filipi 2 ayat 9 yang seterusnya. Filipi 2 ayat 9. Itulah sebab Allah sangat meninggikan Dia dan mengaruniakan kepadanya nama di atas segala nama. Bila kita ada hati sebagai seorang hamba, bila kita turut setiap perkataan Tuhan, bila kita hidup menurut perkataan Tuhan, bila kita mengasihi menurut perkataan Tuhan. Lihat Tuhan Yesus Tuhan Yesus berkata, makananku adalah mengutus kehendak Dia. Jika Tuhan Yesus bisa melakukan kehendak Bapa, sebelum Tuhan Yesus melakukan kehendak, Dia hidup sebagai manusia, Dia mendengar nasihat orang tuanya. Jika Dia tidak bisa mendengar nasihat orang tuanya, Dia tidak bisa mendengar nasihat Bapa di syurga. Anda harus mendengar nasihat orang tua. Jika nasihat itu membawa berkat, jika nasihat itu melindungi Anda, jika nasihat itu tidak menjauhkan Anda daripada Tuhan Yesus Kristus, dengar nasihat itu. Sebagai anak-anak, dengar nasihat orang tua. Itu akan membawa berkat di masa depan. Itu akan meninggikan Anda. Tuhan Yesus, jika kita kata saya sayang pada Tuhan, saya sayang pada Bapa di syurga. Jika Bapa di syurga kita tidak bisa lihat, kita bisa katakan sayang. Manusia di depan kita tidak bisa sayang. Bagaimana bisa? Itu tidak mungkin. Jika kita bisa sayang orang di hadapan kita, Bapa di syurga kita bisa sayang. Haleluya. Jika kita bisa mendengar nasihat orang yang lebih tua memberi satu nasihat atau berkat, kita bisa mendengar firman Tuhan dan melakukannya. Haleluya. Satu contoh yang sangat simpel. Bagi orang-orang yang membawa mobil, membawa kereta,
bila kita membawa mobil, kita membawa kereta, kita berhenti di hadapan lampu merah. Kerana itu adalah undang-undang. Itu cuma adalah satu lampu aja. Bukan manusia, bukan apa-apa. Dia tidak bisa pukul Anda. Tapi kerana kita telah mengetahui itu adalah undang-undang yang harus kita mengikuti, kita harus berhenti di hadapan, kita mematuhi. Itu cuma hanya satu merah, lampu merah. Dan menunjuk jika kita ke hadapan, kita mungkin tabrak atau melanggar mobil lain atau kenderaan yang lain. Tapi kita bisa berhenti melihat. Setelah menjadi hijau, kita berjalan. Sama seperti itu juga firman Tuhan mengajar kita bagaimana harus kita hidup. Kita harus mendengar firman Tuhan. Firman Tuhan itu bukan hanya sebuah tulisan, tetapi itu adalah sumber terang bagi kita semua sebagai anak Tuhan. Bukan hanya anak Tuhan, tetapi setiap manusia yang melihat firman Tuhan, membaca firman Tuhan, dan mengambil menulis di hati Anda, di papan hati Anda, sebagai panduan hidup, pelita bagi jalan Anda, lampu bagi jalan Anda. Haleluya. Sungguh luar biasa bila sinar Tuhan menyinari dalam hidup Anda. Tuhan akan meninggikan Anda. Haleluya, sungguh luar biasa. Sebelum saya tutup, saya ingin memberi satu contoh. Saya mempunyai seorang kawan itu bukan orang yang baik, dia seorang gangster. Orang Samsingnya bisa katakan Samsing gangster. Tapi setelah PKP ini dia melalui satu perubahan. Dia lihat PKP ini bisa mengubah juga seorang gangster untuk berpikiran bagaimana positif. Dia berkata PKP ini mengajar dia bagaimana untuk bersabar, beratur, bagaimana untuk bersiap sedia awal, supaya jika kita ingin membeli barang yang keperluan, kita bersiap awal supaya kita bisa pergi beratur, mendapat keperluan yang perlu kita dapatkan. Jika seorang yang dia tidak berpikiran negatif, dia berkata jika kita selalu berpikir negatif, semua yang menjadi negatif. Jika kita berpikir positif, kita bisa lihat jalannya, semuanya menjadi positif. Jika seorang gangster, jika seorang manusia yang tidak kenal Tuhan bisa berpikir seperti itu, Tuhan telah mengantar firman-Nya untuk menyembuh sakit penyakit kita. Firman itu adalah firman yang luar biasa. Firman itu telah menjadi daging. Mari kita lihat firman Tuhan. Sebelum saya tutup firman Tuhan. Haleluya. Sungguh luar biasa. Sungguh luar biasa. Bila kita mencari wajah Tuhan, tiada yang mustahil. Selalu ingat, jika kita mencari wajah Tuhan, tiada mustahil bagi kita. Haleluya. Mari kita lihat firman Tuhan dalam Yohanes 1. Haleluya. Thank you Lord Jesus. Saya akan carikan firman Tuhan itu sebentar. Thank you Lord Jesus. Haleluya. Biar firman itu menjadi satu dengan daging kita. Biar firman Tuhan itu menjadi satu dengan hati kita. Biar firman Tuhan itu menjadi satu dengan hidup nyawa kita. Biar setiap nafas yang kita nafas demi Tuhan Yesus. Setiap langkah yang kita ambil langkah adalah kerana Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Mari kita lihat firman Tuhan. Praise the Lord. Puji Tuhan. Sungguh luar biasa. Thank you Jesus. Haleluya. Thank you. Mari kita lihat Yohanes 1 ayat 14. Yohanes 1 ayat 14. Saya akan tutup dengan firman Tuhan ini. Amen. Yohanes 1 ayat 14. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberi kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Dalam Tuhan Yesus ada segala kebenaran, kerana Tuhan Yesus adalah sumber kebenaran. Orang kita yang tidak layak, Tuhan menjadikan kita layak, penuh kasih karunia. Tidak berhak, tapi dijadikan berhak menjadi seorang waris syurgawi. Hati seorang hamba taat, merendahkan hati dan taat. Jika sekali lagi saya ingin mengalu-alukan
Ya, sekali lagi saya ingin anda mengambil keputusan, ya, sekali lagi pada hari ini. Jika anda telah jauh pada Tuhan, jika anda ingin sekali lagi, ya, memperbaharui perhubungan dengan Tuhan, minta Tuhan Yesus datang ke dalam hati jiwa anda. Dia sentiasa berdiri di pintu mengetuk. Dia tidak pecah atau masuk. Dia berdiri di situ. Dia tidak ceroboh masuk ke dalam hidup anda, tetapi dia berdiri di hati pintu dan dia ketuk. Sentiasa dia ketuk. Benarkan. Bila anda benarkan dia masuk, bila anda masuk ke dalam dia, bila anda keluar daripada dia akan membawa anda ke padang yang berhijau, di sungai yang tenang. Amin. Maksudnya hati, jiwa, pemikiran anda, seluruh hidup anda sentiasa dijaga dalam damai sejahtera Tuhan. Meskipun badai bisa datang, meskipun apa jua bisa datang, penyakit bisa datang. Saat kita di atas katil dibaring dengan penyakit, kita akan fikir berbagai-bagai solusi bagaimana bisa saya keluar daripada penyakit ini. Saat sekarang kita semua sibuk dengan pekerjaan. Bagaimana harus kita mencari nafkah, mencari kewangan. Ingat selalu, Tuhan yang menghantar burung gagak kepada Elia, Tuhan itu juga yang kita sembah. Tuhan punya cara untuk menjaga kita. Jangan risau, khawatir untuk hari besok. Segala yang letak pada tangan Tuhan. Hati ini, iman ini jika jadikan faham. Ya, Tuhan ada permulaan dan akhir iman ini. Fondasi ini. Iman di dalam Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Hati seorang hamba. Ya, jangan lupa kata pada Tuhan Yesus Kristus, I love you. Setiap hari. Jangan lupa hidup, ya, seperti Daud berkata pada dirinya, jangan lupakan segala kebaikan Tuhan. Hai jiwaku, jangan lupa segala kebaikan Tuhan. Dalam Mazmur 103 anda bisa baca. Jangan lupa setiap hari cari wajah Tuhan. Persiapkan diri anda. Persiapkan diri anda. Persiapkan yang lain untuk kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Amen. Saya percaya anda diberkati. Puji Tuhan. Ya, damai sejahtera Tuhan di hati anda, di jiwa anda, dan di akal budi anda. Tuhan Yesus memberkati anda. God bless you. Amen.